Glupaš gluposti, Mileva. Šta se ti mali buniš? I da ga vidimo kak je. Da ga snimimo. Da ga snimimo kako spava mali dupac. Ja ti nije mračno za snimanje? Pa imao da svetlo malo. Malo se čuje. Iznad nas. Baby. Pa da si, kako spavaš ko beba jedna. Vidi kaki si. Vidi kaki si mali, pa si šalarak, joj. Lepota moja. Koliko ćemo. Mrvac. Jesu mu skupljene nožice? Jesu, naravno. Evo mu je jedna ovdje. I ovdje smrljiva dupetina, guzica mala. Vidi kakvi su muši ovdje zalepljeni. Bubiće. Aha. Vidi se mrstim ja. I kako se jedna mrštio na brzak. A gdje je smešak? Će da smešak ja? Jedan mali skriveni smešak, daj da vidimo. Gdje je smešak? Aj prdni jedan put pa da se nasmiješ lepo. A vidi, jesi vidio? Si vidio ti taj smešak ćale? Pa videli smo te, ufatili smo mi taj smešak na kamerici, znaš? Znaš, luče moje malo. Vidi me kakav sam. Lepota. Znaš da se nasmijao, Marina, sad ću da vidiš ovaj snim. Ajde sad da prdneš jedan put još, pa da se nasmiješ ponovo. Podrigni ovaj put, ajde. Ajde da kažeš jedno. Jedno. Pa da dobijemo smesak ponovo. Neće, ajde.